Nih garuk teh khorso pun kere. Ang mau tanan ka. Ko butaka ini ko mase butaka ne rang puri chwa no. Engka ang tam rang ne sai sung no ko ba ko te bor phayu. Yang ko kita. Engka ang ko ne sabyo phane buna ne mase chako sunu boyo ka khara dang apur ka. Khara kan ko soi kan se tam brum sa khana ko nai sa le jalai jalai to चिल खोगटा पनि फाइबेका नि चिल खोगटा तो दुदि के फाइबेका खान तो खामनि बाइक खुंजो फैगांगो ओ बाइक नु पथागारे हारे आनु साजो खाइगारे माने ओ बाइक रो गहाउ माइ नि चिल खोबै जों आइन खाका काइसा ओंखाय आलो ब्लगेना कार काइसा फैका आ कार फैखानो आं खाबुन थांमोन को तंटा बरक आइन थागानि ओंखाय नानु पथागा तो मखा ने ओंखाय बर बखर नु का आन गारि खाम का नि सकाटा साराय सकलां खनो ओ मा बर बुसि खले नायने फैमानि थांलायगोन आनि बर फुं खाइगा आन क्लां थांगा हाना Ni nok ngi biang ani nok ngkai kalasati gana wa joyram chene puripara chini society ni khoroksa driver chini tako okra manik bo yang gabrdi bo rija phaimani gai rija phai phirok puru o jaga o gongram thangmani mukha yang ke gongram thango yang saka hingke abalang mahati thango yang take saka hingke kuli bari thango gobo chaita mukha khokja goro o jaga kisa cha bagan rok tongo ko cha bagan jekhlo borok sini sugya ni sawbo ge khorok ni ge kisa nukhe sini ni sawo gaba hai khlai total 7 jona o jaga ni sikla rok bono lama kasoi bono rang sanka garang sani rang kring khangkeno bono chakurti khlai surna naikhangke bo kharka a kharpuru kono bini tom no Sokchai rika aba haida ke a Sokcha mano tuino chung phailekya chungno khobor khangke pone 6ta rokongana ga chung khumlangni phailekya phai nai ne phema ba gari khamjak chung nukha aboni yaklo 30 minute ni hai pore hingke chini fire service rok phai sokpaikya aboni yaklo oroni thana rok sokpaikya aba haida ga ambagei chung tabuk oro no nailai tongo norok bo nukha chini media rok bo saimangka oro khamja gari chung manphaikya gai chung nukha o elkar ni no charai rok nita ambagai belai dukho nanglaijak chung oma hai chini tiprasa bai tiprasa omting laimani je belai khe saya kaisa bo gari soisanai bahake chini sikla rok o elkar chung obo saimano chini MLA sarmanok ni area ga o jaga o oma herok mani belai ke saya charai rok belai ke sika krei jahnai tam hnai buji miya nijera bahake maya nangya wngkha ga oma hai problem mani on bagai chini bagai belai ke chajakliya chung obono ninda khayo ga oboni protest chung khainai obtui hini chung amsuklai tini o jaga o chini o gari no naitui hini oroni thana rok bai bo malaioi chung boni pore investigation khainani bagai chung thana rok no bo ringkha aba haida o jaga o duita butong kaisa yang lama nar hingkangke Srinagar tei kaisa ke Takarjola ni bai Srinagar ni no khorok ni no sokpaikya PS rok borok chungbai baksa chungno borok kogrikha borok khanani bising gono investigation khaioi a borok rok no rutuknai tei gari bo borok oroni nogoi tlangnai hini borok saka aba haita aw o tom bai simino sini joto society o tongnai rok na bahai khumulung area bo tom chalnai rok joto tom chalogoi chabo tai kuno extra income krei obono naharin chalok gei nukhung family choli tonglai jao bwsabuti choli tonglai jao ama haida tabu blai khe khao tekto nangom tirong khangke bui bai phanong khangke ekta kok tabu nijera bui bai phano chungna kogya ga nijera ma haing lai marok belai khe saya ga tabu chung saimangka chung chini khumulung society ninge chung thana kaisa big ekta kotor rally khainai o elkar no chung phainai chung tabu horo bahai no chung nogo thangai borok no chung nainai sabni bwsa wngoi tongkha chung rutuknai chung je khorokni sini o bono chung rutuknai hingkake tabuk chung sai mansukmani hingkake yang bisi yang ni cherai rok ni chung saimangka gongram bai o kulibari ni cherai rok ni hingka chung abono chaituknai kaham khe rutuknani chung borok no mangkha hingke chung borok no sanai norok obtui khaima chaya norok tabu borok je babe bini khoti wngkha abono kwtal phano pai rwthung
जाते गुलमालिंग यातै aba haita kang koimung kang ka chini o jagani je local driver rok no ang koinai norok bo driver kisa saitok di mo tei hairok no tai norok bo chung no logiri di khnani simi chung nongni gabordi syndicate o phai tongo chung phainai norok bai khano dol ke chung roto laiano oma hairok khe chaya norok bo haino chini khumlung phaike chung nongno support khainai hingke norok chung no kisa support khaidi hini chung nongno koimung aba haita kasih kol pakai ya, gabur tam kami cukup mau, gongram, kulit murah, kulit hadet tam sawo, orang dah kasih order tonton, kami tu hendak semua boleh pakai, kalau cuma pakai amat cuma pakai, tam ke kamka, betul, malam seng seman senai, seng tak kudu baca. Wah, itu angkur mana? Aku hatta. Lama hamil kom 10 kilometer pakai, kau nasi le tak kalau bay. Sarunor bob okoni phai mani phai Tak sar. kalau fair cusun. Ye sar or phai nor tom nuk phai. Or pakai kamdong nuka puran no, already. Bisa hot tongko, amra sumber kata. Je o maling ni bung rob sai mang. Maling bung maning Debbarma. Bo biang kan ni region with family pro.